Mandala yang berjudul Yama Dipati. Dilukiskan sebagai orang tua yang berkuasa di singgasana neraka, memiliki wajah yang sangar dan menyeramkan, terlihat oleh roh orang-orang yang hidupnya penuh dengan perbuatan jahat. Bila ada orang-orang yang selalu membuat gegabah di muka bumi, janganlah engkau berharap bisa masuk surga. Selamat menyaksikan penampilan dari SDT Dipa Mandala yang berjudul Yama Dipati. Dadi gerak sugrebah sugrebih Ratu Rajamandala. Iya Betari kang pertiwi, apa Bayu Teja. Ida Uga-ugana muang surya candra. Om Aditya Dewa Param Jyoti. Maka teja namah sida. Om Rang Ring Soh Parama Siwa Nama Swaha. Om Ring Soh Kala Saharani Sang Hyang Brahmana. Om Depan Guna. Tata Tahu Pengilaya. Sang Hyang Astra Parwa. Ripang ika, ika Bhagawan Kresna di Nirwana. Sang Hyang Kaun Suara, Murti Tansah, Lawan neraka dina maka wacana. Iya, Mitraya, mijil Sang Hyang Kawiswara, merangke murti carita amula purnang satua carita. Wah. Aden-aden mbok dapa kejang. Nah, ada kebetulan, lan. Kopi arang sampun dulu. Tuai makenang keberagaman bantuan oleh Bapak Pemerintah Kabupaten Saro. Kamu jadi ke Flores, anak bupati coba bareng, katanya lu. Oh, gitu. Dia mau ilo-ilo dahatnya masih lu, ngapa dewek, ngapa raga. Masih jadi masih Pancasila. Oh, gitu belum. Ya. Oh, lo, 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 dasar. Yang mana dia, Mbok? Ngiring-ngiring, sana sini sama kayak tadi, mama sama karapan, aku tadi sampun boleh. Bapak Bupati, Bapak Nyoman. Ya, ta, ta, ta. Ya, saged suba kene penadene. Ngenjang ngempet awakne jane mekino. Ulian kebelokan mbok ayane. Aduh, ngenjang aduh. Ngenjang bet titiang jane. Siaga-siaga paling melah jane. Raga melayang bekawan jane padang tangkile. Pangkena penapu kaden mekado buka kene penadene nyaman-nyaman titiang. Nah, siagang-siagang kadang adi, adi sama kena. Mok bakal nampilin yang bekawan. Purun prasangga titiang, nanging putra titiang bengawan, duaning titiang ring jagate kene koba. Nah, bapa nak suba nawang to nyen ni. Masuk di FB-né bapané, sawiréh ada jelema durjana, duratmaka, né ngusak-asik buka wilayah raga. Nah, pokokné bapa bakal matandang wirang lan siaga, siaga. Jalan, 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 jalan. Ya, ada. Yang tua ini. Majalan program, majalan. Jani suba maan masuk kan. Paling melah, kondén ketara pajalanan. Kejauhan, di melainnya ngalih Vanessa, kapan-kapan pang hiburan. Itu kondén cara jani viral pada sing. Jadi bakal konten pejalan, jalan. Eh, iba sang duratmaka, iba né maénin rakyat waé kebencana, sing bunga bapa betanang wirang tekén ukuran cainé. Pecah, kita kepala. Hei, bangkong kita bangkong. Sing bunga kencang bapa. Ada, kita, kita, kita. Nah. Wipraya pecah musti apa ni? Tulung, tulung, kita tulung. Aduh, panas ini, panas parah, panas parah, wajib yang. Ampura titiang, ampura titiang, yang berkawan. Masang wipraya kita, jani jadi wong medang amun siangka. Berangkat, berangkat kita, berangkat kita. Di jagaté, nah itu akibatnya manusia-manusia duratmaka ané naé ruk di jagaté pedah. Ah, amunika titiang prasida matur ring Ida Dané pamiarsa sinareng sami sampun naksi aktivitas titiang saking Dipa Mandala, penanggung jawab titiang saking Krama Banjar. Demikianlah tadi penampilan dari STT nomor 7, STT Dipa Mandala. Sekali lagi berikan sambutan yang meriah untuk STT Dipa Mandala. Iraga kemulihan kasukertan di jagat. Menurut pangaturan Bupati di Desa Pinang. Kami akan kebijakan sudah matur di Desa Pinang. Oh, Gusti Ratu tak ati namo suara. Om Santi, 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 Om Hai Super Sukma. Inggih, tugas titiang mangkin galah ring zona utara, mohon dibuka pintunya saking Sekaa Truna Purba, Batangasem.